Бӕччигӕн дугохсу. Сывӕллӕттӕ цъус ӕндӕрхуызон сысты. Раздӕры сывӕллӕттӕн сӕ коборой, союзы рӕстӕджы сывӕллӕттӕ уыди мӕйрын, уӕд сын хицӕн зин уыдис. Бӕччигӕн хивӕд сорд ӕнцондӕр уыди, ирын фӕзындӕр исӕрын. Ӕмӕ хӕссы телефонты хонч, мӕ телефоны ӕндӕр информаци исынч. Наймӕцӕ уый тынгдӕр привлекает. Вот иной раз ты смотришь на имя, сывӕллон чи телефоны хъусы. Мем журыс, мӕ нӕ хъусы. Хайос тынг аныгуылын байдайынц ӕмӕ дӕ нӕ хъусы. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ацы телефонтӕ тынг негатив дӕттынц сывӕллӕттӕн. Хӕдоны сӕ фӕхицӕн кӕнын хъӕуджын ис, фӕлӕ уже афтӕ тынджы аныгуылдысты мӕ даже сывӕллон, дыууӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕй уже исынц нӕ. Мӕ хом мад мӕ ныййарджыты аххос тынг у. Цӕмӕн дӕттыс дӕ гыццыл сывӕллонӕн телефон? Ӕрмӕст ма кӕуа, ма хъыдзыд кӕна. Мӕнӕ ротмӕ, уый та кусын байдайа, усы мӕ джеусдӕр тӕвнын байдайа. Гыццылӕй ма йын ис у, фӕлӕ стырдӕр куыд кӕнынц, куыд рӕзынц, афтӕ сдзӕбӕхдзинад исынц. Ахӕм передачӕтӕм кӕсын байдайынц ӕмӕ кӕм ӕхсынц, кӕм марынц сӕ кӕрӕдзи, галиудзинад Венем боден чудунца тынг привлекот кӕнын бодӕ. И то мӕнӕн бо герой нашего времени шохза сывӕллӕттӕ иры куыд сӕ тӕрсын чи иннӕтӕ се мбӕлттӕ мӕ ахӕм цыдӕртӕ мӕ сӕ психика уӕдӕ сӕ нӕ хъусын бойдӕн куыд сӕм журой уӕд. Они увлекаются до того, что вообще никого не воспринимают. Ӕрмӕст хӕйсы передачӕмӕ кӕсын бодӕн мӕ о даже же хъӕртӕ дӕр кӕнын бодӕн. Хо хо афтӕ дӕр ахӕм эмоциональный ды мидӕг ныххон бойдӕн нӕ. Тынг ӕз мӕнӕ дам Москвайы решение рахастой, цӕмӕйдӕриддӕр сывӕллон скъоламӕ ма хӕсса телефонтӕ. Фӕлӕ скъоламӕ нӕ хӕссы, фӕлӕ хӕдзары уӕддӕр. Мӕ ныййарӕг та цы сараза? Ахауди сывӕллон кӕуы, нӕ дӕм хъусы, ӕрмӕст сын ра телефон дӕр ницы мӕ уыдон дӕр цӕмӕй фервӕзы тыххӕй раттын бойдӕнчмӕ. Уӕддӕр собор байын бойдӕ сывӕллон. Уый тыххӕй мӕ йӕхӕдӕг нохуыр кӕны, йӕхи нӕ фӕнды ахуыр кӕнын. Мӕ йын уый авторитет у нӕ едӕн, кӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн, дирекцийӕн, ныййарӕгӕн, алкӕмӕн дӕр, фӕлӕ уымӕн нӕу. Уый тыххӕй мӕм, чи зоны, йӕхи мидӕг хъыгдӕр ӕм кӕсы, ӕз ахӕм сӕн нӕ дӕн. Нӕ, мӕ сӕнӕ фӕлтау ӕй схъӕр кӕнон, фӕлтау йӕ ныхмӕ ссӕуы. Мӕ нӕ уарзы. Уыдон дам индивидуалисттӕ сты, ӕндӕр дам сӕ ницы ндавы. Даже ахӕм момент дӕр уыди скъолайы нӕ ӕмӕ сывӕллон ахуыргӕнӕг лӕппу чи у, уый, ну, чызджытӕ, фӕлӕ лӕппутӕ. Мӕ-иу авторитет загъта афтӕ. Абон нӕ урокӕн жуапп мачи раттӕд. Нӕ. Мӕ-иу бонджыг сты, ницыуал дзырдтой нӕ ӕмӕ сты афтӕ куы ӕрфарста кӕнӕ куыддӕр цыдӕр рӕдийы загътой, ӕмӕ сӕ лӕппутӕ базыдтам, цӕмӕй абон нӕ урок ма разурӕм. Ez хозон авторитет цын чи у нӕ, уымӕ тынгдӕр хъусын, чен ӕгъдауджын сывӕллон чи у, уымӕ. Мӕ, конечно, ахуыргӕнджытӕ ӕгъдауджын сывӕллон фылдӕр уарзынц. Фӕлӕ кӕнынц мӕ сӕхи не вдисынц, фӕлӕ йӕ нӕ уарзынц. Герой нашего времени, иуӕй уынги ис герой нашего времени, галиу сывӕллон, галиу сывӕллон, мӕ сын уый авторитет у. Мӕ уисы зӕгъынц, хӕуи аразын байдайынц, естественно. Естественно, мӕнӕ хӕсты ирын чи у, уыцы лӕппутӕ дӕр сын геройтӕ сын куыд сты. Фӕлӕ авторитет сын фылдӕр вӕййы скъолайы дӕр, кӕмӕй тӕрсын байдайынц, ахӕм сывӕллӕттӕ. Мӕ сын уый журы ахуыргӕнӕгмӕ дӕр нӕ хъусын байдайынц, фӕлӕ уый зӕгъы, уый саразын байдайынц. Мӕ куы фӕрсой, нӕ, нӕ дын ӕй схъӕр кӕнджыстӕ, сӕмовтӕ сарӕзтой, уый тыххӕй мӕ тӕрсынч. Ӕз райдыдтон кусын фӕндзӕм скъола завуч павниклассной работе, нӕ мӕ ӕфтӕ сажырмӕ сӕ куыстон хӕрззавучӕй, нӕ. Мӕ хӕусы бонтӕ дӕр ерын мемӕ сты. Уыдхӕй мӕ семӕ уыдтӕн куыд хистӕр адӕймагӕн, афтӕ, куыд се мбал. Тынг мӕ уарзтой, дӕр сӕ тынг бирӕ уарзтон. Куы нӕ джуди галиутӕ, фӕлӕ сӕ афтӕ хонын, фӕдыдысты культурный галиутӕ сӕмӕ. Уыдхӕй мӕ-иу зӕрдӕмбӕрстой, загътой сын сыдӕрынӕй, уӕд-иу ӕй бамбӕрстой. Ихуат Владимир Ильич нӕ директор уыд уыцы периоды. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ чи сты, нӕ тынг дзӕбӕх мадзал ауагътам. Ӕмӕ сты сывӕллӕттӕ мӕ лӕгъстӕ кӕн, чай ма кафӕндам, хо. Мӕ Ильичӕн загъта, бауарзут сӕ мӕ цъус акафой. Ӕз дам хӕдзармӕ сӕмын исты дзынаг кодтам рвадчысты. Мӕ йӕд кабинетный системӕмӕ рахызтыстӕм, нӕ мӕ загъта, ӕз исым мӕхи мӕ ус хӕс не сцарачысты. Хаймӕт дӕр науагъта, науагъта, но я его уломала. Ерын сывӕллӕттӕ сынывта дӕсыхоты выключаем всю аппаратуру. Ровно дӕсыл шагӕфтӕ сарӕзтой. Ӕз мӕхӕг гыццыл кабинетмӕ нӕ профориентационный кабинетмӕ, хум хед бодтӕн. Хъӕлӕбодарджын хъуыста, фӕкофыдысты усджемӕ, фӕхъуыздысты. Ӕмӕ дӕсыхот куыддӕриддӕр уыди, уыди сӕ аппаратура фехӕлди ӕмӕ кӕцы мӕ дӕс у. Они прибрали все, лӕппутӕ рахастой пъолы хъилтӕ, нӕ сӕрфтой зал, афтӕ дзӕбӕхӕй нӕ сӕрфтой, чызджытӕ дӕр бауагътой. Стӕй чызджытӕ провожать кодтой, сӕ машинисты, естественно. Райсом рабоштӕмӕ Ильичи нӕ мадам, мадам, прошу, нӕ дам дын загътон, нӕ дам загътон, мадам исрагуӕн байдайд. Ерындом кабинеты дӕгъӕлтӕ родавтой. Ӕз ын уигӕнӕн нӕй, Владимир Ильич. Шетӕ бакӕс мадам мӕнӕ не дөдесавтӕ стендгонд мӕ хушурани вавододесте. Мӕ джишаг дӕгъӕл дӕр нӕй, эй мӕхи мидӕг стыхсдзӕн. Мӕ сами голив дӕр джигуч мӕ стаюля пуди мӕ уможертозӕн. Кучмаз, как вы меня подвели за нафтахугӕнӕн нӕй, нӕ хөвөттот нӕ мӕ вахта. Ez мӕ борны райстон, мӕ значит, чорыстат. Хай ажыртта лӕппутӕм афтӕ Аз Александровна. Ez дам, мӕ мардтам фенын кӕдтам исчи иу дӕгъӕл дӕр ахаста. Уалынмӕ иу госӕвин кабинеты хистӕртӕ нӕй мӕ зав кабинетам имӕ. Дӕ дӕгъӕл кӕми? Сумкайы систа, иннӕ дӕр афтӕ, аннӕ дӕр афтӕ. Адон ӕддӕр страховкӕйы вариант ахастой сӕ дӕгъӕлтӕ семӕ. Мӕ директор чи хорз фӕси. Мӕ исӕйтӕ хӕзурын галиу сывӕллӕттӕ куы нӕ уыди, фӕлӕ загътой ныхасы нисетхедӕ за что бы они тебя не подвели. Мӕ цӕ адӕймаг тынг уарзта. Ӕз галиутимӕ тынгдӕр куыстон. Ер ахӕм сывӕллон нӕ ӕмӕ хӕдзары дӕр замкнутый у ӕмӕ скъолайы дӕр. Ну, значит, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, скъолайы йӕ зӕрдӕйӕн сси уыдон куы рахъӕр кӕна, уӕд ыл сывӕллӕттӕ фӕхуддзысты. Хӕдзары дӕр ӕвӕццӕгӕн тӕрсын байдайынц мӕ афтӕ сӕхи мидӕг аныгуылын байдайынц куыддӕр нӕ. Мӕ уыдонимӕ зындӕр кусӕн у. Уым хъавы дзӕбӕх психолог. Цӕмӕй психологӕй раскрыл, что творится у нее в душе. Там очень психолог должен. Вообще, кроме школы, бирӕ психологтӕ уайд. Атмосфера на них очень влияет. Дуг ӕндӕр хуызон у Ирен, Ивӕд ӕндӕр хуызон уыди. Ирен мӕнӕ ма бакӕсӕд. Во-первых, ӕз даже ссылаюсь на то, что йе нсывӕрттӕ кӕд райгуырдысты. Хӕст мӕнӕ 90-е годы йӕ до восьмого года шы змӕстытӕ уыди. Чи цӕ ныййардта дгъорстысты Хӕдуху на нервную систему отражалось. Мӕ сывӕллон, когда формируется в организме, вӕд, конечно, это, психика тоже формируется. Мӕ ӕвӕццӕгӕн это тоже сказалось на них. Мӕстек ройгуырынч бирӕтӕ раздраженный вӕйын бойданч. Мӕнӕ йӕ сывӕллон, ну, редко чи вӕйын бойда сабыр сывӕллонӕй райгуырын бойда, иуылдӕр вӕйын бойданч кӕуӕгтӕ, нервный сывӕллӕттӕ нӕ. Мӕ мӕнӕ больницӕмӕ куы бассой нӕ, уӕд иуылдӕр афтӕ зонын, что психологмӕ обратитесь, обратитесь к психологу, даже логопедмӕ дӕр тыхмӕ сӕ зӕрддӕр фӕкуыддӕргонд вӕйын бойдай нӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, что хӕусы ӕстӕ мӕнӕ хӕусы гуырдзиӕгтӕ нӕ сыхӕгтӕ нӕ хинӕй куы росыдысты нӕ хӕусы рӕстӕг сыграла большую роль вот в этом отношении. Ныййарӕгӕн ерын йӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон хурмаг ма уа. Пӕсулын скӕна ӕмӕ дарддӕр мӕнӕ хъомыладон куыст нал кӕнынц семӕ. Мӕр башу фӕллада ермада виндова мӕ дӕ сывӕллонмӕ дӕр бакусай. Ӕз афтӕ нӕ дзурын иуыл ныййарджытӕ. Есть определенный процент, которые очень-очень занимаются своими детьми, боже упаси. Фӕлӕ же ис бирӕтӕ, кӕсытӕ цӕфтӕ баппарын байдайынц, хормаг нӕ дӕйы, пысул дын исы, шымода хъӕуы, телефон дын исы, машумӕ дӕхӕдӕг дӕхиуыл архай мӕ куыст. Мӕ стӕй уыдон дӕр росӕмбӕлдӕнч уынгмӕ, мӕ уынгӕ авторитетты мӕ баивӕн банч, мӕ галиу митӕ кӕнын байдайынч. Кӕнӕ та сывӕллон хӕзарын дӕр хуызон вӕййы, уынгӕн дӕр хуызон вӕййы, скъолайтӕн дӕр хуызон вӕййын байдайы. Фӕллад ӕрбасыдтӕ ӕмӕ мода хӕвиндовы сӕмӕй дӕ сывӕллонимӕ дӕр ерыс журай. Фӕлладтӕ мӕ мӕ ныууаз, уӕртӕ бахӕр мӕ схуыс. Мӕ сывӕллон та фӕнды цыдӕр базона, йӕ мад ын цыдӕр наставлениетӕ радта, мӕ уый та не вдӕлы. Бафӕллади, мӕ бон журын дӕр нал у. Мӕ это очень отрицательно сказывается на детей тоже. Ӕз ма мӕ мӕ зӕрдӕ зоныс нӕ Зонӕм, наше сословие уйтӕ тӕнгбонджын сӕрӕн чи нӕтӕ, средний нӕтӕ та мӕгуыр сты нӕймӕ. Мӕгуыр сывӕллон дӕр сӕрӕн фӕнды, мӕгуыр сывӕллон дӕр хорз къаба фӕнды скӕнын. Уый дӕр телефон хъӕуы, уый дӕр бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы нӕймӕ. Уымӕн уыцы фадӕттӕ нӕ вӕййын байдайынц. Нӕ, мӕ хо ӕз уыдонӕн тынг тӕригъӕд кодтон. Мӕ мӕ тынг фӕнды, мӕнӕ хсаджын адӕм чи сты, нӕ, уыдон сӕ сывӕллӕтты къапристӕ ӕгӕр тынг ӕххӕст кӕныс мовтӕ нӕ. Мӕ сывӕллонӕн сегас хуыздӕр телефон нӕ хъӕуы. Сӕмӕ хъӕуы 100 рублевый телефон кӕнын, 80 кӕнын 70 рублевый кнопочный рад. Телефон дам на мӕн хъуымыз хъуымӕ зоны мӕ сывӕллон кӕми. О, мӕн кнопочный балхӕмӕ зонджынӕ кӕми. Фӕлӕ нӕ, мӕ уыдон ма зоны, уымӕй сӕ совки кӕнынц. Зӕбӕхзинад сын ис. Мӕн ба тынг фӕнды сӕмӕй сӕ ӕгӕр ма балават кӕной. Има мин доры разурӕ. Йен фунт сывӕллон дыстӕн, мӕ ныййарджытӕн. Дыууӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ сты, ӕз райгуырдтӕн. Ӕмӕ мӕ нӕ барджени. Мӕ мад уыди домохозяйка, мӕ фыд та шоферӕй куыста. Мӕ иу, ну, мӕ мады куы зыдта, уӕд, ну, куыд цылох хӕссӕм, мӕнӕ ма фондз сывӕллон дарын, ӕстӕвджыстӕм тӕнгед, уазӕгджын. Кӕсы бон нӕм дыууӕ ӕртӕ нӕ уыди, мӕ иу хсӕв дӕр баззадысты. Нӕ. И ты понимаешь, я вот в душе у меня зародилось то, что куыд тӕригъӕд у мӕ мадмӕ мӕ фыдынӕ, ӕз мӕ мадмӕ мӕ фыдӕй хсоник ракуырдтон. Мӕ кӕстӕр хойӕн афтӕ зӕгъын, ды ма цы ракур, ӕз фсӕрм кодтон. Вот мӕ ныййарджытӕй кодтон фсӕрм. Мӕ ерын сывӕллӕттӕ не фсӕрм кӕнынц сӕ ныййарджытӕй. Ӕмӕ мӕ ӕфсымӕр чи мӕнӕй 40 азы хистӕр уыди. Ӕнӕборджыни фыццаг классӕй цыппӕрӕм классмӕ включительно ссыдтӕн скъоламӕ йӕ пъалтойы. Мӕ уже пъалто мӕнӕн костюм хуызӕн сси, костюм. Мӕ мӕ мады нӕ фӕндыди, фӕлӕ сӕ хъуыды кодтон, мӕ мады нӕ фӕнды ӕмӕ мӕ бохӕна, фӕлӕ ныл не ххӕссы. Мӕ джы никуы радымдта, фӕлӕ йӕхӕдӕг стӕй фӕнджӕм класс уже куы ахуыр кодтон, уӕд мӕн иу дзӕбӕх пъалто балхӕдтон ӕмӕ фӕхастон, фараст класс фӕдӕн уӕдмӕ. Стӕй ма мын иу балхӕдтой, Трикотин росыдис уӕдмӕ Трикотиновы пъалто мӕ первый курсы дӕр дардтон. Ӕртӕ пъалто, иу ме фсымӕры пъалто, дыууӕ та мыл хӕнгӕ бакодтой. Нӕ, ерын та ма бакӕсӕм. Ракалдтон мӕ гардероб, нӕ, ну, мӕ лӕппу сывӕллӕттӕ 40 сты иуӕн, иннӕтӕн та дыууӕ. Дузӕвджыхъӕ фылдӕр вӕййынц. Мӕ ракалдтон къурткъотӕ, ӕртыгой, цыппаргой къурткъотӕ, нӕ сӕбӕх къурткъотӕ. Нӕ, уый уже современный нӕу. Уый уже ӕндӕрхуызон дорын, черен куыддӕртӕ, куыддӕртӕ ма офтӕ смӕсты вӕййын бойдайын. Мӕгуырдзинад нӕ зонынц, нӕ мӕ сӕ ныййарджытӕ нӕ тӕригъӕд кӕнынц. Это очень тоже отрицательно сказал. В будущем они какими будут? А? Зӕбӕх хозяйкӕтӕ расӕвджысты. А? Йӕ лӕгӕй донджени, сӕмӕй бирӕ хсо хӕсса. Лӕгмӕ иу бӕрц хсо нӕ уыджени, мӕ та развод. Развод. Басӕрын чи уоз, дууозӕ, сывӕллон ныййарын чи, мӕ та развод саразын байдайынц. Мӕ ху сывӕллӕттӕ сты тӕригъӕд вӕййын байдайынц. Мад дӕр хъӕуы, сывӕллонмӕ фыд дӕр хъӕуы, дыууӕ ныййарӕг дӕр ӕй хъӕуы. Мӕ вот это все очень сказывается на психику детей тоже. Хъуамӕ ма сфӕхт кӕнай сывӕллоны. Сывӕллон хъуамӕ зона, куыддӕр хай что такое хорошо и что такое плохо. Ай хъуамӕ нӕмӕнгӕй зона, нӕмӕ. Ӕвзӕрдзинад куы араза, уӕд ӕй хъуамӕ йӕ мад йӕ къалабудӕ ныппара. Мам та дӕнӕвон мама ма парадыди шай дӕнӕвон мӕ ноджы пъатӕ кӕнын райдайы. Ерын мӕнӕ школайы джоха моменттӕ вӕйын байдайы дыууӕ къӕцъи гуыры родители. Иутӕ сты мӕ журынчофтӕ. Скусен, сӕ хурмагӕй нӕ уазӕн, пысулын дорын нӕ мӕ сты фӕллад ӕрсӕн байдайы. Мӕ мӕм нал хъусы. Мӕн ис дыууӕ сывӕллон дӕр нӕ, кӕнӕ ӕртӕ сывӕллон нӕ. Мӕн фӕнды дӕр кӕнут, нӕмгӕ дӕр ӕй фӕкӕнут. Роза дӕн звӕмисы жуджынӕ. Дыккаг ацъигуры тоховтӕ у. Ӕз мӕ сывӕллон уымӕн нӕ ныййардтон, мӕлды хъӕрӕй дӕр ӕм ссурой ахуыргӕнӕгмӕ, афтӕ зонынчмӕ спысӕввӕйын бойданч. Хо, хъӕрӕй йӕм сӕмӕ дзырдтой, сӕмӕ ныкъкъӕрч кодтой. Афтӕтӕ, афтӕ. Бывает очень большие противоречия. Схӕлвӕйын бойданч. Мӕ сывӕллон хӕссы взаг модмӕ. Мӕ тъомӕ сывӕллон фӕстӕ росай мӕ ус ахуыргӕни мӕ басжинот сараз. Мӕ бафӕрс. Сӕмӕрсыди, гуыдырсыди, сывӕллон ӕндӕр хуызы зӕгъын байдайа, уым та ӕндӕр цыдӕртӕ сӕм байдайа. Нӕ, мӕ уже мад куы рбалӕбуры, уӕд сывӕллон фӕныфсджындӕр вӕййы. Мӕ иннӕ хатт ноджы ӕвзӕрдзинад дӕр саразини. Фӕлӕ мад куы баса, мӕ ахуыргӕнӕгимӕ куы дзура, мӕн ахуыргӕнӕг куы разура, афтӕ, афтӕ у, кӕс ахуыргӕнӕгмӕ фӕндджынимӕ йӕ сывӕллон ӕвзӕр у. Уыдон дӕр сӕ сывӕллӕттӕ сты. Никӕсы сывӕллон. Не, 25 сывӕллоны классы мидӕг инӕ хай басӕттӕ кодта, да наглядный пособие шынӕр бахоссанӕ сӕмӕй сывӕллонӕн урок хуыздӕр райхала. Мӕ журы, журы, журы и фунтӕм хъусынч, и фунтӕм афтӕ не саразнич, фӕлӕ ахуыргӕнӕг шӕстӕм классӕй уыдон дӕр нӕ хъусынч. Иннӕтӕ та галимитӕ кӕнынч. Иу классмӕ базыдта, бонӕн цыппар урок инӕ иу классы анахъуырдта сӕ дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ стӕй уже ахуыргӕнӕг дӕр сӕмӕ иу чизы арӕзт у, не стӕй нӕ. Мӕ иу хатт уый дӕр хъӕрӕй журмӕ, чи зоны гӕрзтӕ ракӕн, чи зоны. Хъумӕ ма кӕна, хо, по идее. Фӕлӕ чи зоны рахъӕр кӕна мӕ йын хӕст самайа, уый тыххӕй мӕ ныййарӕг ӕрбалӕбура йӕ сывӕллоны хӕсмӕ гӕсгӕйӕ, уый раст нӕу. Ваш у ахуыргӕнӕгимӕ базур кӕм фӕрӕдыди мӕ сывӕллон, мӕ бараст кӕн туш хъуыддаг, дӕ сывӕллон дӕр ӕрсабыр кӕмӕ, йын зӕгъ, афтӕ нӕй гӕнӕн, скъоламӕ уымӕн нӕ сӕнчмӕ ды дӕлимитӕ кӕнай. Кӕны. Ӕз нӕ хожурын. Нӕ ивӕй родительтӕ тынг занят исты, мӕнӕ хаша бизнес-тӕ кӕнынч нӕ мӕ сӕ сывӕллӕттимӕ сын баззинад нал ис. Нӕ цӕвдӕлы, рӕстӕг сын нал и. Мӕ ӕви тынг Ирын ма кӕс. Акӕсджынӕ нӕ венги рошавджынӕ мӕ дыууадӕс сахатмӕ сывӕллӕттӕ хъазынч. Иуӕй хатт иу сахатмӕ дӕр. Нӕ. Мӕ они предназначены самому себе. Нӕ. Мӕ дӕ сывӕллонмӕ рахӕсс мӕ бокӕмӕ дӕ сахат хъуамӕ сывӕллон уже фынӕй кӕна. Ӕз мӕхиуӕттӕй дӕр журын. Фӕлӕ нӕ. Уый хъӕлӕба кӕны, уый хъӕлӕба кӕны, ӕмӕ дӕр сӕ чем я хуже, нӕ мӕ сами предназначены себе. Мӕ ӕз рӕстӕджы саразын кӕсӕй зонысты. Ӕрмӕст телефонмӕ хонӕг кӕсын. Гӕнӕн ис галиужинад дӕр саразой. Мӕ ныййарджытӕ хъуамӕ тынгдӕр кӕсой сывӕллӕттӕм. Хъомылдзинад федтой хӕдзарӕй хъуамӕ райса. Ӕз та уже школайы дӕр мӕ венге дӕр молшеме дӕр. Общественность тоже должен вмешаться в воспитательный процесс. Ерыны сывӕллӕттӕ тынг дард сты. Тынг сӕ кӕсын хъӕуы ерын хӕдзамӕ нӕ журын бадӕм, о, тынг сты, хорз сты, хорз сты. Бирӕтӕ, фӕлӕ дзы бирӕтӕ тынг галиутӕимӕ, у них мировоззрение совершенно другое. Ӕндӕр цыдӕртӕ сӕ фӕнды, ахуыр сӕ нӕ фӕнды. Ерын чиныг, фӕстӕхатмӕ чингуытӕ кӕд бафарстой, сегас фылдӕр чиныг бафарстон, фарстай иуӕндӕсӕм къласмӕ, се уже институт ахуыр кодтон, мӕ ми бӕрсӕрстӕг нолди. Мӕ шаш чиныг бафарстон. Ерын дӕр мӕнӕн мастӕуккаг лӕппу куы рбасад, иуылдӕр чингуытимӕ алкӕмӕй куры, шы бафарса, уыдон афтӕ ахуырыдысты. Мӕ уыдон та чиныг нӕ уарзынц. Мӕ чиныг кӕнын сӕ уроктӕ дӕр мӕнӕ аше телефонӕй кӕнынц, нӕ мӕ уинис, дӕхӕдӕг чиныг куы нӕ бавӕрсай, дзӕбӕх первоисточник уӕд. Ерын ис ахуыргӕнджытӕ, кӕстӕ университеттӕ фесты на отлично. Нӕ, тынг ӕнтыстытӕ сын уыди. Фӕлӕ ис ахӕм ахуыргӕнӕг, чи зоны, фӕстӕр нӕ фӕси, нӕ, средний уыди. Фӕлӕ скъоламӕ куы ӕрбацӕуын байдайа, уӕд сывӕллоны психикӕ тынгдӕр базоны мӕ сын баззинад вӕййы. Алы сывӕллонмӕ дӕр алыхуызон подходӕй хъӕуы. Иутӕ уарзынц, сӕмӕ сӕм тызмӕгӕй дзуры, иннӕ та тызмӕгӕн куы дзура, уӕд йӕ зӕрдӕ кӕуын райдайы даже. Уый та лӕгъзы уарзынӕй. Мӕ ахуыргӕнӕг ӕрмӕст зӕнджын хъуамӕ мӕ предмет хорз ма зона, фӕлӕ хъуамӕ психикӕ, сывӕллоны психикӕ тынг хъуамӕ зона, нӕ, ӕмӕ алы сывӕллонмӕ дӕр особый подход хъуамӕ ссара. Алкӕимӕ дӕр хъуамӕ по-разному куса. Уимӕ лӕгъз ӕвзагӕй, уымӕ цъус тызмӕгӕй дӕр афтӕ хъуамӕ уа. Мӕ ахӕм бастдзинад куы нӕ стӕй ма ахуыргӕнджытӕм ис ахӕм привычка. Бацыди, сахатмӕ кӕсы мӕ мемӕ фӕхъыг уыдысты, чи зоны, фӕлӕ разырдта йӕ урок фонджын. Фенын кодта цыдӕртӕ, куыддӕртӕ. Внимание! Дети невнимательно его слушают, не все, иуӕйтӕм хъусын чи нӕ тӕнӕ, мӕ уӕлдай нӕу. Уый урок разырдта, знанитӕ радта. Мӕ осваивают всего несколько детей, остальные пустыми уходят. Ӕви хорз ахуыргӕнӕг у? Нӕ. Хъуамӕ алкӕй сывӕллоны психикӕ дӕр хъуамӕ зона. Мӕ хъуамӕ уой не только с хорошими знаниями, но хорошим воспитателем. Воспитательный процесс должен совмещаться обязательно с учебным процессом. Ӕз те зонут куыд ифсдӕр ма мӕ зӕрдӕмӕ нӕ лхсӕ. Ӕз дӕн мӕгуыр сывӕллон. Мӕ мӕн усы уавӕртӕ мӕ фадат нӕй, цӕмӕй репетитортӕм сӕм. Ерын хас репетиторство си модное, как говорится. Модайы бацыдис нӕмӕ. Ӕртӕ начальный школы дӕр цӕуы репетитортӕм раттынц. Мӕ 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 усы хсӕн усы саразунста. Мӕнмӕ гӕсгӕ раздӕр репетиторство нӕ уагътой. Сытӕ журс тем более дӕхи ученик дӕхӕдӕг сӕттӕ кӕнай, уый куыд гӕнӕн ис, уый нӕй гӕнӕн. Мӕ йӕ наш репетиторствон иуӕй-иу ныййарӕг сосхсафидизоныс. Ме срута мӕгуыр, чи зоны, уый йӕ сывӕллонӕй зӕнджындӕр у, фӕлӕ ницы репетитор урокы срайсын байдайы, хӕусы зонӕдтӕ ис. Нӕ, мӕ зулус сывӕллӕттӕн тынг тӕригъӕд кӕнын байдайын. Это уже в моду вошло, репетиторство. Я считаю, что это неправильно. Раздӕр люди нӕ ерындӕр кӕстӕр ахуыргӕнджытӕ занимаются дополнительными заданиями, нӕ дополнительно работают с детьми. Фӕлӕ сывӕллон уымӕ тынг нӕ тырнмӕ нӕ сӕвӕ. О, знам репетитормӕ сӕвӕн. Уже сыдӕр модой ацыдис. Мӕ мӕгуыр адӕймаг та сфӕла. Советон рӕстӕджы ыздыхуыз уырысы репетитортӕ нӕ уыдысты. Сӕ мӕгуырдзинад зыдтой, мӕ урокмӕ кастысты, мӕ ахуыр кодтой. Стӕй-иу сӕ бамбӕрстой, ахуыргӕнӕг-иу сӕ ныууагъта мӕ-иу как бы дорабатывали то, что они не осваивали. Ерын та зыхъуызтон, иуӕй ахуыргӕнӕг ӕрмӕст урок ауаза, базыдта, нӕ базыдта, уый тынг нӕ хъары. Ӕрмӕст лацинка та отражаться кӕны, уымӕн фондз удхаймӕ джех рарӕзта, уымӕн та дыууӕ удхаймӕ ницы рарӕзта. Ахуыргӕнӕг кӕсы, значит, нывӕрдта журналы дӕс дыууӕйы, сӕппӕрдӕс дыууӕ, иуылдӕр рорӕгъ кодта двойкотӕ. Хӕумӕ спруснӕй къомӕй бафӕрсой, халы машы саразыс сӕ дӕтты сывӕллӕттӕн. Иуылдӕр сӕ дыууӕтӕ куы загътой. Алы ахуыргӕнӕг дӕр хъуамӕ йӕ предметы, йӕ качество, йӕ сродта сывӕллонӕн, йӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ райса. Йӕ куы нӕ иса ӕмӕ двойкъотӕ куы вӕра, уӕд куыд у? Ӕмбарын чи сывӕллӕттӕ не ӕмбарын чи. Мӕ хъуамӕ афтӕ сараза, цӕмӕй бакуса семӕ ӕмӕ уыцы цъиутӕ фӕстӕмӕ райхалой. Хӕу тыххӕй. Мӕ хевӕд та Нӕуды репетиторство. Уым та уыди дополнительные занятия. Мӕ-иу сывӕллӕттӕ дополнительно тынг хъуыды кӕнын мох рӕстӕджы дӕр алы предметӕй дӕр уыди графикгонд уыди мӕ босумӕ сынӕбозты дымбомбарын кӕнджыс. Система зонуша, еры мӕнӕ высший учебный заводе, мӕ наша гета и так далее. Это ведь не почти наполовину не учебная программа, дополнительно. Значит, сывӕллон кӕсы дӕждӕбӕх ахуыр кӕны мӕ репетитор мӕнӕ сӕ бахауди, сӕ удхӕмӕ егени создавать кӕнджини. Это тоже имеет большое значение. Осы учебникмӕ куы ркӕсай, уӕд очень много таких этих научных. Понятия Мӕ сывӕллон не мбары. Уӕддӕр мах ирон адӕм стӕм, нӕй мӕ алчи хохӕм развитый нӕ йӕ базона. Мӕ шестой классы нӕ базыдта, седьмой йӕ базонджи. Нӕ, мӕ хафт-хафт-хашӕмӕ охорот, значит, у него бывает отставание очень большое. Книги намного интереснее были. Эрен таноджы алчи йӕхи чиныг рауагъта, ай дӕр у бизнес нӕ мӕ цын зын фыстытӕ, зын ӕмбарӕн сты алы сывӕллонӕй нӕ бомбарӕн буде. Мӕ вот отставание тоже вот большое поэтому. Ez егететен гоивин, зунушеме, утхеме, эгейдер, это не секрет. Шефенди сывӕллон зоны, шефенди. Уӕддӕр ма фӕстӕ дӕр вӕййын байдайы. Дӕ зӕрдийӕ егич создавать кӕнын байдайы, уыдон иууылдӕр сӕгуыхтӕ создавать кӕнынц. Нӕ. Ӕмӕ чи бахауы, уыдон афтӕ бахауынц. Ӕхсай лошадысты. Ӕмӕ уый тынг ӕвзӕр у. Хӕмджӕбӕх сывӕллон баззайын байдайа нахуырӕй. Ӕмӕ двоечник, троечниктӕ бахомбынӕн. Ӕфтӕ азы ӕрмӕст фӕкуыстон завуч по внеклассной работы директорӕн йӕ хӕдивӕгӕй мӕн асы воспитательный процессы варианты. Хӕусы бонтӕ ерын дӕр мысын. Хӕусы бонтӕ ӕз сывӕллӕттӕ сахуыр кодтон дзӕбӕх кусын. Именно по воспитательной линии, профориентациян было на высшем уровне, идейно-нравственное воспитание. Охӕм мадзӕлттӕй бацӕттӕ кодтон мӕ директоровтӕй, бене чызгӕй дам куы баззайа, кӕмӕ дам сӕм скӕтӕ кӕсӕр кӕныс. Мӕ директоры никуы кодтон. Сом нын дыууӕ сахатыл ис мадзал, мӕ дӕ хонӕм, афтӕ. Ӕмӕ фестивальтӕ иу ауагътой, фестиваль Союзных республик. Ӕмӕ-иу даже переписка цыди Украинимӕ, Узбекистанимӕ, Украинаимӕ кӕсы къласӕн республикӕ бахаудта, уырдӕм ӕй фӕфыстой. Иу габатты Светлана Мединаимӕ Узбекистан. Ӕмӕ сӕм ныффыста, ӕмӕ сӕм посылкӕ ӕрӕрвыстой Чубитейкотӕ. Ӕмӕ уыдон халаттӕ дарынц мӕн афтӕ, линягонд халаттӕ сыдӕр. Ӕмӕ материал. Мӕ сӕ фӕхуыдтой, нӕ. Мӕ куы бакастаис, нӕ, уартӕ зын, уартӕ уыдон Узбекистанӕй, уартӕ уыдон Украинӕ, уартӕ уыдон Уӕрӕсейӕ, уартӕ уыдон ирӕттӕ, афтӕ дзӕбӕх уыди, мӕ-иу сарӕзтон алкӕмӕн дӕр бынат дӕттон уголки, мӕ-иу стенд сарӕзтой дзӕбӕх. Украина что производит, сӕдӕттӕ, сӕ, ну, алшыппӕт дӕр иу отражалось, леса там, поля и так далее. Нӕй, мӕ уырдӕм куы бакастӕ, экскурсоводтӕ башаттӕ кодта, мӕ башадӕстӕ, мӕ весь представлять кодта. Мӕ разӕй та фынг, фынгы та сӕ хӕринӕгтӕ, хӕдгъуызинад сӕм сывыдис дӕртӕ, тынг стӕртӕ. Мӕ ма хъуыды кодта, фӕдтӕ Союзный республикӕ, фӕндтӕс классы уже задействованы. Иуӕй-иутӕм же дыгойддӕр рхаудта республикӕ, дыууӕ классмӕ иу республикӕ рхаудта, тхӕмӕ мохмӕ 30 класс, 35 класстӕ иунӕмӕ Мӕ афтӕ дзӕбӕх уыди. Стӕй мӕнӕ воинский часты солдаттӕ уыди, нӕ мӕ цыдыстӕм, мӕ кодтам алы республикӕйы дӕр сӕхи солдаттӕ, нӕ мӕ цы сахуыр кодтой сӕ кофтӕтӕ, сӕ зардытӕ, приветствие на их языке ахъуыды ма кӕны. Тоже ведь гыццыл сценкъотӕ дӕр сарӕзтон. Ахӕм куыст кодтам. Стӕй Зорница, стӕй а ну-ка парни, а ну-ка девушки. Мӕнӕ Ариана Константиновна чи у, афтӕ пятый школа, хорз кусы. Фӕлӕ дам мӕм ивзӕрстдзинад ис. Афтӕ дисӕн бахаудтӕн. Иуылдӕр дам мӕ фыццаг бынӕттӕ хъӕуы, мӕ дыккаг, мӕ дам афтӕ нӕ вӕййы. Скъола дам стӕм нӕй, мӕ дам алкӕдӕр хуыздӕр хъӕуы нӕ. Мӕ худӕгӕй мардыстӕм. Уыдхӕй сын сывӕллӕттӕ дӕр были заинтересованы. Ӕрнос мероприятийтӕ нолорзынч. Ходун. Ходун из хужурн увлеклись. Ема бокасат телевизор. Шитавен кенич. На звезды, звезды наши вот. Шахозанах долай рошам бойданч. Комтай. Шамай восторжествовал мир во всем мире. Это обязательно. Это очень отрицательно на наших детей тоже сказывается. Ӕгъдау, сӕгъдау сывӕджӕбӕхдӕр кӕной, хистӕртӕм сыхъусой. Ӕз никӕцы хистӕры хъуыды кӕнын, цӕмӕй ӕвзӕр зонад радтой сывӕллӕттӕн. Мӕ ӕфсӕгъдау хъуамӕ уа Иры сывӕллонӕн хистӕр замечание куы радтон, уӕд уӕдӕм фесхъимӕ фӕстӕмӕ фӕлӕууы. Ӕви хонӕгъдау зинад у нӕ? Ӕз нӕ журын, алкӕй дӕр журын определенный процент детей. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕниз уой, нӕниз адӕймагыл сеппӕт дӕр нӕ маст. Сӕ зӕрдӕйы дзӕбӕх фӕндтӕй бирӕ сывӕллӕттӕ сын сыххӕстой ӕви Ирыстоны суарзой, ай у нӕ зӕхх, мӕ хъуамӕ уарзой, не взаг шы нӕ фесӕфа, мӕ размӕ шы кӕной. Ӕмӕ ирон адӕймагы ном куы никуы фӕхудинаг кӕной. Ай мӕ фӕнды, мӕ фӕндтӕ сты.